Hello Dad, happy birthday. Siyempre, words can't express kung gaano ko grateful kag ka-blessed nga ikaw nga akong naging papa sa mga sacrifices, unwavering love, and nga tanan-tanan ginhimo mo para sa amon. Siyempre, ikaw ang amon nga superhero. We love you so much and subong may anak man nga mga tao nga gusto mag-greet sa imo. I love you! Happy birthday to Ere! Longin ka mo ta perme! Okay, so bago ta magsugod sa duty, gusto ko mag-greet sa akon nga gwapo nga tiyo. To Eric, happy birthday kag ani madamo pa nga blessings magabot sa imo to kag enjoy your day. God bless. Happy birthday, Daddy Eric. I love you. Take care. Tito, happy birthday. Enjoy your day. Wish ko lang is tagangas ang Ginoo sang maayong alawas. Bless kanya permi, guide kanya. And gusto ko lang gali magpasalamat sa tanan mga bulig mo sa akon, sang eskwela pa ko, sang pagpatinir mo sa akon sa inyo balay. And enjoy your day, Tito. Enjoy. And ingat gid permi. Bye-bye. Happy 55th birthday, Tito Eric. Wishing you a day filled with love, happiness, and all the things nga nagahatag sa imo kalipay. As a friend of your unika iha, na-witness ko gid kung paano mo sila kapalangga, paano ka mag-care, and of course, maghatag guidance for your family. Very selfless kid. So, 5 years to go and ma-enjoy mo na ang imong senior perks. Cheers to more blessings, good health, and more happiness that you truly deserve. God bless you, Tito! Happy birthday, Tito Eric. Thank you, gid sa tanan tito. Sa tuwing katukuda, ara ka monipita sa pag-atipan sa akon. Gabay pa nga, tagaan ka ni Lord sang mayong lawas, malawig na kapuhi. May God bless you more, Tito. I love you so much. Thank you, gid sa tanan. Hi to, happy birthday and God bless kag stay safe kid for me. Happy birthday, Dad! Many more happy returns in life. God bless po. Stay healthy po. Bye-bye. God bless! Happy birthday! So, hi Paps. So, ang palapang gali sa buong happy birthday. Maski wala ko da. Enjoy kita yung mga adlaw da kag kalungin yung mga kagulingon. Kag paniwang na. Gasar racket na yung mga hawak. Napaniwang kay exercise na. Halo nga kita perme. I love you, Paps. Happy birthday, Luwat. Meet happy birthday. I wish for you is to be safe, healthy, and happiness always. Amo lang yun ang tatlo ko nga wish sa imo. Tapos, magdahan na kita subong sa atong nga life, ang atong lifestyle, hindi na tapareho sa mga teenagers pa kita. Kasi malapit na tayo mag senior citizens. Maghandungan kita permi ha. And soon, mapuli ko da, makita na kita tanan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, kambal doon. Eric, happy birthday. Have many more birthdays to come. God bless you more. Miss na kananakon. Yo, what's up? I just want to greet happy birthday Tito Eric. Wish you all the best in life. I wish niya maayong lawas ng permi ka keep safe always sa biyahe. And then ang pinaka-importante ginahari be humble always.